Bonjour à tous, donc j'espère que vous allez bien, moi ça va. Donc on se retrouve dans Attaque des Titans dans l'épisode 3. Donc on va tout de suite continuer la suite, on commence et c'est parti. Donc l'épisode 40 de souvenirs. 私はボールローゼ北部の小さな牧場で生まれました。貴族家レイス教の領地内にある牧場です。牧場の手伝いをしていました。母はいつも本を読んでいて、家の仕事をしている姿は見たことがありません。とても美しい人でした。夜になると誰かが馬車で迎えに来て、派手に着飾った母を乗せて町に行きました。 Laisse-moi deviner, elle est allée faire la prostituée le soir. しかし字の読み書きを覚え、母の真似事で本を読み出したとき、私は自分が孤独であることを知りました。どの本にも親は子供に関心を示し、話しかけたり抱いたり叱ったりするものとして書かれていたので、母がどんな顔をするか興味があったのです。 Sa réaction? Ouh, je le sens pas. 結果は突き飛ばされただけでしたが、 Mais elle est folle! 私に何かをしたことは初めてだったので、私にはそれが嬉しかった。こいつを殺す勇気が私にあれば。 Yo, mais c'est quoi cette femme? 母が私に発した最初の言葉。それ以来、母は家を出て。 Yo, elle mérite d'aller se faire voir pour de vrai, cette vieille conne. Désolé pour ce que je viens de dire. Mais waouh! Je peux pas croire qu'elle a réagi de la sorte. 私は初めて父と会いました。はじめまして、ヒストリア。私はロッド・レイス。君の父親だ。 Son père, hein, qui depuis tout ce temps-là ne s'est jamais occupé d'elle. 数年ぶりに見る母はひどく怯えているようでした。 Je préfère même pas dire des mots concernant sa mère. 私と暮らすぞ。困りますな、レイス教。このような真似はご容赦いただきたい。ウォールマリアが破られたことで不安に襲われましたか？お母さん、違う。私はこの子の母親ではありません。私とは何の関係もありません。 Vous voyez comment elle est conne? おお、それは本当ですか、レイス教。この女もその子もあなたとは関係がないと。仕方ない。この二人は私と何の関係もない。やはりそうでしたか。何を。お前は存在しなかった。屋敷に勤めていたこともない。誰もお前のことなど知らない。 Pourquoi je me sens même pas mal qu'elle se fasse tuer, la mère? Pourquoi je me sens pas mal? Je suis désolé de réagir comme ça, mais je me sens vraiment pas mal pour elle. Je me sens vraiment pas mal, finalement. Vraiment pas mal. Oh, elle l'a mérité. Bof. Pas à ce point-là, mais assez en tout cas pour pas que je me sente mal. 私も殺されそうになる直前で、父はある提案をしました。ここよりずっと遠くの地でつつましく生きるのであれば、見逃してやってはどうかと。君の名はクリスタ・レンズだ。 Je sais pas qu'est-ce que je dois dire du père, mais une chance qu'il a fait ça pour Krista. Ou plutôt pour Historia. Sinon, elle serait sûrement morte. いつだってお前のことを思っていた。こうやって抱きしめることをずっと夢見ていたんだ。お前こそ王家の血を引くものだからだ。私。そうだよ、ヒストリア。私たちレイス家こそが本当の王家なんだ。そしてお前こそが
人類を救うことのできる唯一の存在なんだよ。さあ行こう、ヒストリア。全てが始まった場所へ。サネス、お前大丈夫か？ Ouh, est-ce que tu penses qu'il va bien avec toutes les tortures qu'il a eues? Oh my god. 喋っちゃいねえよな。俺たちの王への忠誠心は。もう聞きたくない。Il a vraiment cru à ce qu'il a dit. 信じていたのに。サニス、彼は何も話していない。っていうか何の質問もしてないんだ。ラルフはナイフで脅され、私の作った作文を声に出して読んだ。それだ。Ah, elle est vraiment smart. Elle s'est jouée de lui. 俺が王を裏切ったのかよ。悪魔め。そりゃ否定はしないけど、ニックにもあんたらがそう見えただろうね。だからあの時言っただろ、あんたらがかわいそうだって。本当に惨めだよ、おっさんが泣いてわめいて。ざまあみろバーカ。そこでクソするだけの余生に生きがいでも見出したろ。じゃあな。 Mon Dieu! こういう役には多分順番がある。役を降りても誰かがすぐに代わりを演じ始める。En gros, ils sont en train de dire qu'ils sont remplaçables. 頑張れよ、ハンジ。 Que leur vie ne vaut rien. Ben, que leur vie ne vaut rien, mais vous avez compris qu'est-ce que je voulais dire là? Je sais, elle aime pas faire ça quand même. 悪いね、散らかしちゃって。ゴキブリがいたんだよ。 Jure. だがお前の一撃で粉々に消し飛んだはずだ。話してやれ。おっと、そうだったね。 J'aime bien le sarcasme de Levi. 食われる。ああ、エレンが思い出した会話の内容はこうだ。私を恨んでいるか。どうだろう。よくわからない。君も人なんか食べたくなかっただろうし。そこから推測するに、ユミルは壁の外をうろつく巨人の一人で、ベルトルトやライナー、兄の仲間を食べたんだと思う。当然巨人は人を食べても人には戻らない。しかしライナーたちの仲間なら、それは巨人化の能力を有した人間だろう。つまりは巨人がその能力を持つ人間を食べると人間に戻り、さらに相手の能力を手に入れるんだ。先日 Oh. の戦いでライナーは逃げたエレンに巨人を投げつけたという。巨人を操れるというエレンの叫びの力を他の巨人に移そうとしたんじゃないか。だとすればエレンは器であって交換可能な存在なんだ。つまりもし王政が巨人を持っていればエレンはそいつに食われるだろう。 Je comprends mieux maintenant pourquoi il voulait Eren. Il voulait son pouvoir. とにかくそのロットレイスとやらの領地を目指す。すぐに出発の準備をしろ。 Quel est le rapport avec la famille Rose Race? Hormis le fait qu'ils sont de la famille royale. 情報を伝えてくるよ。結果を待ってるはずだからね。ああ、レース教の領地で落ち合おう。連絡は例の場所で。 失礼します。エルヴィン団長、ピクシス司令がお見えです。司令が。はい。団長にお目にかかりたいと。通してくれ。は。Ça fait longtemps qu'on n'a pas vu l'alcoolique. いても立ってもおられんくてな。手紙は読ませてもらった。わしなりの考えも持ってきた。
その上で聞くが、本当にやるのか？はい。我々はウォールマリア奪還のため、王政を打倒します。Donc une attaque. もし私の推測が正しければ、今回の計画において武力を行使するつもりはありません。人を殺すこともあってはなりません。おお、お聞かせ願おうか。そのような方法があり得るのか。ただ、それが叶うのに最も重要な根拠がまだ。もしその根拠が違っていれば、我々は皆首をくくることになるでしょう。ああ、なんじゃ。要はまたすべて賭け事なのか。どうも私は博打打ちのようです。頼りは間もなく来るはずです。どうかそれまで私の子供の頃の話でも聞いてください。On va me dire pourquoi le commandant Erwin, ou plutôt le major Erwin, ses plans c'est toujours basé sur le hasard. Ou plutôt sur l'improvisation. エルヴィン、やはりそうだったか。どうやら私の賭けは当たりだったようです。Hein? Sérieux? 捕らえた中央憲兵が自白しました。現在の王家は本物ではありません。レイス家が本当の王家です。なんと。現在リヴァイたちがエレンとヒストリアの救出に動いています。二人を奪還し、ヒストリアレースを女王に即位させます。真に王家の血を継ぐ者として。かりそめの王から冠を譲らせるわけか。真の女王に。血を流すことなく王政の打倒が叶います。民衆の前でこれまでの体制は嘘であるという宣言とともに。Je doute que ça suffise. お主の計画に乗ろう。ただし実行するかどうか、それを決めるのはわしらではない。分かっておるだろうな、エルヴィン。もちろんです。司令。それでレイス家の調査は？できる限りは調べておいた。その中に一つ興味深い事件が見つかった。事件？エルヴィン団長、中央憲兵が団長に出頭を命じてます。組織殺人の容疑だと騒いでます。それも町のど真ん中で。敵もただ手をこまねいているばかりではないようだ。ハンジ、ここから離れろ。はあ？どうするつもりなの？俺は調査兵団の表の顔を通す。お前は自分の判断に従って動け。何より次の調査兵団団長はハンジ・ゾエ、お前だ。Hein, sérieux? 調査兵団を任せたぞ。Oh, j'ai hâte pour de vrai. Donc elle, comme, en tant que chef, ben elle est déjà chef, mais en tant que major, ce serait intéressant. J'imagine plus elle plutôt que Levi, je sais pas pourquoi. Ah oui, lui. ここでエレン・イェーガーがリーブスの部下たちに襲われ連れ去られた。しかしそれは王政からのエレン引き渡し命令を回避するため、調査兵団がリーブス商会を使って企てた狂言だった。そして調査兵団は用済みになったリーブス会長を口封じのため殺害。実行犯は現在エレンを連れて逃亡中と思われる。うまい話を考えたな。貴様らのやっていることはエレンの持つ巨人の力を私物化することと同義。その行為は人類憲章第6条に抵触する。当然内容は知っているな。個々の利益を優先し人類の存続を脅かした罪だろう。その通り。ではここに同胞への重大な違反を認め、全調査兵の身柄を拘束する。Mais c'est même pas eux qui ont tué. Oh my god. Ils veulent punir. Ils font exprès. Oh wow. Je suis sûr même que c'est eux qui sont responsables de ça. Ben, ça doit être le cas. C'est eux qui tuent le pauvre homme. Ben, le gars de la compagnie, là. Le patron. Puis ensuite, ils accusent que c'est Erwin qui aurait fait ça. Avec le bataillon.
囚人に近づくな悪党め。先のトロストク襲撃時、リーブス氏は財産を持ち出すため避難の遅れを招いた。だから殺して当然だっていうの。しかしトロストクが破綻寸前まで追い詰められたこの状況下では、町に踏みとどまり、あらゆる手を尽くして行くあてのない人々を支援し、復興を目指した。だが何者かの手によってその思いはついえた。この無念、私が必ず。Je me demande si sa famille pense encore que c'est lui, après ce qu'il a dit. あることを疑問に思い、父に質問しました。父は私の質問にはまともに答えず、そのまま授業を終了しました。しかし、家に帰った後で、父は私の質問に答えたのです。王政の配布する歴史書には、数多くの謎と矛盾が存在すると。その後に続く父の話は、子供ながらに突拍子もないと感じましたが、なぜ父がこの話を教室で話さなかったのかを察せられるほど、私は賢くありませんでした。私が町の子供たちに父の話をして、その詳細を憲兵に尋ねられた日、父は家には帰ってこず、遠く離れた町で事故に遭って死にました。父は王政に殺されたのです。C'est à cause qu'il a parlé, il a dit ce que son père pensait. この壁に逃げ込んだ人類は、王によって統治しやすいように記憶を改ざんされた。それが父の仮説です。ほう、そんなことでも起きぬ限りは、この壁の中の社会は成立しえんからか。はい。子供の頃からずっと考えていました。なぜ父は真実に近づいただけで死ななければならなかったか。王政の役人にも彼らなりの正義があるはずだと。しかし彼らについて分かったことは一つ。彼らが守りたいのは人類ではなく、彼らの庭付きの家と地位だけ。むしろ自分たちの権利が脅かされるのならば、その相手が誰だろうと排除する。やはり父の死に正当性は微塵もなかった。父は人の持つ欲と愚かな息子によって殺されたのです。そしていつの間にか父の仮説は私の中で真実となり、私の人生の使命は父の仮説を証明することとなったのです。Et qu'en est-il de l'opinion du commandant? Il lui parle de tout ça comme si ne rien n'était, il lui dit plusieurs informations, mais qu'est-ce qu'il en pense réellement? 俺が言った通りだろ。奴らはここで巨人同士を戦わせてめちゃくちゃにした連中だ。エレンって怪物を使って人類を滅ぼすつもりなんだ。Ils sont ridicules. Oh my god. 買い出し行ってきました。町で憲兵がこんなものを。これが事実なら調査兵団は解散状態です。午後には山狩りが行われるというし、加えて主要な街道には検問が張られ、通行証がないと通り抜けは不可能です。兵長、どうしたら。早くしないとエレンが。落ち着け。奴らは馬車を使ってる。レイス橋領地まであと1日はかかるはずだ。その間になんとか策を講じるしかねえ。兵長、足音です。こっちに向かってきます。Des bataillons. Oh! Bon, ben on va s'arrêter là pour l'instant. Donc, je sais pas si vraiment j'ai quand même assez réagi pour cet épisode-là. J'ai pas l'impression d'avoir trop dit quoi que ce soit. Mais bon, donc j'ai hâte de voir la suite. N'hésitez pas à mettre un like sur la vidéo, à commenter et à vous abonner pour être toujours au courant des nouvelles vidéos qui sortent. N'oubliez pas la clochette parce que sinon vous n'allez pas être au courant quand les vidéos vont sortir. Puis je vous dis au revoir et au prochain épisode.